yawng hpe bai hkrum tsup lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Hpa majaw dai hku ngu tsun yang gaw, nbungli jawn ai gaw, aten tam ai mai di hkrat si hku rai nga, jum na shara mung n nga, noi na shara mung n nga, hkring na shara mung n nga re gaw, jawn ai nbungli ni mung, budget nbungli hkrai re, n hka pyi n jaw lu ai nbungli hkrai jawn hkawm ai re majaw, anhte gaw very very myaji rai nga. Rai timung, galoi mi di hkrat si kun ngu na lang lang gaw myit myit de rai gaw rai nga timung, n di hkrat hkraw, dai jang gaw, ngai kabu gara hkrum tsup lu ai, grai chyeju dum ai. Na gumhpraw alu hku na karum dat ai ni lawm ai, shani shana akyu hpyi shang lawm re hku na, daw jau nga ni yawng hpe mung Karai Kasang mu na re, ngai gaw n mu ai rai tim, Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga, grai chyeju dum ai lam tsun yu hku re ai. Kumhpa ni grai law hkra, la wa na matu myit myit de rai nga, mi a tsun ai hte maren, budget nbungli nga sai hte chye na, kilowatt 7. Shi mi dai gaw palawng ngai dan kahtap bang dat ai hte gaw hpring bang mat, hpring mat sai ni rai jang gaw, shawa katut re hkoi rai nga, laika shadawn ai yu dan de majaw, yawng hpe tsawra myit kumhpa hta jan na kaga hpa, kumhpa mung n lu la wa ya re majaw, la gaw la hkawm kau kau rai ni mung she n nga nga ma dawng re. Dai rai timung, nanhte yawng a akyu hpyi ya hte maren kabu gara bai hkrum tsup ai hte, sa ging sa ra, hkawm ging hkawm ra de, atsawm sha hkawm sai, du sai, shaga sai, nanhte myi man tsep kawp n kaji hkra, shakya mung shakya hkawm sai, hkaw mung hkaw hkawm sai, re hkaw rai nga, yang gaw shara shagu, KKBC hpung masha ni myi man n kaji u ga, ngu na, ngai mung grai shakut nna, gaw hkawm sai re ai, dai majaw, nanhte mung myi man n kaji na sai mung kam ai, ngai mung nanhte a marang e myi man ba hkawm nga ai, ngu na i, dai hku hkrun lam report ngu ga ai i, kadun ai hku na dai hku tsun dan yu re. Yang ya hpang de kaga lam hte seng na chye mayu ni lamang nga yang gaw, Lap Seng de ni rai rai, Saizeriya de ni rai rai, yakiniku seng ni rai rai, sushi seng ni rai rai, sashimi seng ni rai rai, gara de mung mai hkan nang ai, chye hkan nang ai, yawm ding hka hku seng ni dik rai, kalang lang kai rau rai, dan rai hkan de wa dung jai tim jahta, tsun dan yu, lam mung nga ai, san yu ni hpe, grai jahta dan yu dan mung grai nga ai, ngu na dai hku tsun dan yu re. Rai sa ai jang gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga myit anhte Chyum laika yawng hti sai. Dai hte maren ndai Roma daw ba 8 kaji 22 kaw na 25 lapen kaw, rawng ai Chyum laika hpe hti yu re shaloi, nye a myit hta pru wa ai ga baw gaw, chyeju hta chye chyang ai hte mai kaja lam hpe gaw gap ga, ngu ai myit ga si dai pru wa hku rai. Dai ni anhte galaw ai bungli ni, shakut ai lam ni grai law hkra nga ai. Grau na gaw, Karai Kasang a mungga ngu ai shaloi, anhte wa lai, mi sha nang Chyum laika kaw rawng ai, chyeju n loi lu da ai ni re ai majaw le, chyeju n loi ngu ai, ndai n loi ngu ai ga hpe anhte malawng maga gaw n chye na, n loi ngu gaw, ndai hkauna i galaw ai shaloi, shawng ngai ai nsi nai si ni gaw n loi ngu nna, shaloi n-gu, shaloi mam, shaloi rai ngaw, dai hpe tsun ai rai nga, grai jau ai hku na shabyin dat ya ai, ahkaw ahkang hpe tsun ai re. Rai gaw, ndai chyeju n loi hpe hkam la lu sai hkrai re ai majaw, mungga ngu hpe na mung na chye sai. Htawn ai sara ni, kaji kaba, dokta ni, n dokta ni, namsup rawng ai, n rawng ai, mu mung mu chye sai. Ganghkau ntsa kaw myen hpang palu hku pyan ni re dedana re, na htau ngu gaw she jin hkra htau ngut sai i, myen hku she htau na i, Japan hku she htau na i, English hku she htau na i, Jinghpaw hku she htau na i, grai law hkra nga mat sai. Manu mana anhte na chye sai. Rai timung, ya dai ni anhte myit yu ra lam gaw, dai ni anhte chyeju n loi lu da sai anhte maga hku nna, kaning re chye chyang ai, kaning re mai kaja lam ni hpe hte la nna anhte gaw gap sa wa yang, mai na kun, ngu ai hpe, dai hpe anhte kaning di wa jahkum zup la gaw, rai kun ngu hpe jawm myit na matu. Ning ngu na myit ai shaloi, myit ai lam gaw grai law hkra nga, rai tim, dai ni ngai ga hkaw masum sha tsun. Ga hkaw masum ndai hpe anhte arau sha jawm myit ga, ngu na tsun yu. Nambat langai ga hkaw hpa baw ta, myit mada let shakut sharang ra na re. Mai kaja amu bungli langai mi hpe galaw dat na matu rai jang, myit mada ai ngu ai ndai machye machyang e, ndai n lawm ai sha, hpa mung n lu galaw, shakut na matu grai yang, hpang jaw ndai ga tsun na ta? Ya ndai hkying ten na prat hpe yu. Ngai nang gaw jahkring hkring tsun ai i, anhte ni chyam myit gaw, majan nhpan kata kaw n re ai majaw, chyi mi hkyam sa, amu kaw na jau jau lu wa yang gaw, yup hkru hkru yup mai hku ran, Japan ni gaw garu pyi n ra ai rai jang, grau asin pye. Gaw anhte buga de nga ai ni a matu gaw, gara aten nbungli ngoi wa na, hpa bawm n hkret ting pyi naw gaw, dai nbungli ngoi wa na nsen maja na, nhtoi hkren yup n mai ai hpunau ni law law nga sa. Dai gaw anhte buga na, ndai mungkan ga na tsinyam tsindam ngu gaw, ayi mi re, ala mi re, hkrung ai mi re, si mi re, n chye. Mungkan ting hta ana zinli mung hpring, ja gumhpraw hte seng ai, yak hkak lam, kyin dut lam mung hpring, shinggyim masha ni a shada da, akyang lailen laban ai baw hpan amyu myu re mung hpring, amyu myu, yak hkak ai tsinyam tsindam ngu gaw, gara hku mung lai di na matu yak, mungdan kata yak, mungdan shinggan e yak, tinang hkrai yak, tinang a shinggan kaw yak, tinang a kraw kata kaw yak, kyin ai gaw hpa kyin ai pyi n chye. Dai majaw kalang lang gaw, yupmang lama rai yang gaw, Karai Kasang e, ngai ndai yupmang kaw na lawan hkrang wa yang kaja ai law. Anhte kalang lang yupmang gaw grai kyin ga ni yawng gaw nga i, n chyi mu nga i, lagaw lahpyan gaw n mai, hkindit dat gaw n mai, ta sharawt gaw n mai, tinang hpe shadut ai gaw hpang gaw dep wa, shawng de kagat gaw yak re, hkying dan Karai Kasang e, yupmang dai kaw lawan hkrang wa yang kaja ai law. E, dai zawn re tsinyam dai ni anhte kaw hkrum sha nga. Rai gaw, ndai zawn re tsinyam tsindam ni kaw na lai lu na matu gaw hpa baw ra a ta? Myit mada ai ngu ai hte shakut sharang ra ai. Anhte hku shakut sharang lu na matu gaw kaning wa re myit masa hte wa, anhte myit mada lu yang, lu na rai ta? Karai Kasang a hpung shingkang gaw, nga yawng nga pra matu re, nga mi anhte hti chyum laika gaw rawng ndai rai. Karai Kasang a hpung shingkang gaw nga yawng nga pra matu re ngu ai. Dai salum gaw anhte dai hpe lu la dat jang, dai chye chyang ai lam bang da jang, myit mada let shakut sharang na atsam hpring wa ai. Yak jam jau ai, gadau gadap re gaw nang hkrai n re ai. Mi sha tsun ai, mungkan ting byin taw nga ai. E, ndai zawn re hpe e, htingrai htingrat ya ni nga ai. Kadai ni htingrai htingrat ya, ga de anhte buga de, ya anhte nanhte ni zawn re nang kaw dung taw nga ramma ni ngu ga de, anhte kanau ni, nanhte kahpu ni, anhte kawa ni, anhte tsawra ni hpe mu nang, shani shana, ya masha ni hpe hkum tsan tsan mu yang, ya anhte man maw majan, arang grai kaba ma sai. Mungdan lani mi ngwipyaw na matu ngu ai myit mada ai lam hte, dai ni arang bang ai jaji jagang, asak si mung law law, hkala nba rai nna gaw ningja ngu ai, nanhte na ga gun n chye, gaw ningja ngu ai, tsi rung nga, shanglawt ni hpaw tawn da ai, majan pa gaw daw hten ai ni hkring sa, dai gaw tsi tsi shara rai, ngai gaw dai shara hte masum lang sa du gawan wa sai, nang de n sa shi shi. E, ndai zawn re ni gaw htingrai htingrat nna machyi hkam nga ai ni mung hpring rai nga ai. Dai hta grau kaba gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a matu htingrai htingrat ya sai, ngu ai hpe ngai chye da ra hku ra, nang chye da ra, dai n chye da jang, anhte shakut na matu myit mada na hpang nga, i, hopeless byin mat wa ai. Ngut jang, de a matu, ndai zawn re lam ni a matu, chyeju yin la chye na, grai ahkyak ai. Mu ai mi rai rai, n mu ai mi rai rai, myit wenyi hkumhkrang ngu ai, ndai masum hte shakut nna nan, myit mada let shakut sharang ra ai. Dai gaw, na a chye chyang ai chyeju hta, na a chye chyang ai mai kaja lam a gaw gap ai ga si langai mi. Nambat lahkawng, chyeju hta chye chyang ai hte kaba wa ra ai, ngu ai ga re. Dai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe dan re lam hta e kaba wa lu na matu, shi hpaw tawn da ya aten langai mi nga. Shi hpaw tawn da ya aten ngu ai ndai hpe e, anhte chyeju hku lama n hkap la rai jang, dai aten mat mat na gaw lagu lagu zawn rai na, aten ndam mai hkoi mat ai. Ya lami, byin byin htan htan jawm myit yu ga yawng, ngai tsun ai sha na jawm myit yu. Dai ni anhte ni Hkristan tai ai, mi shan ai ga hpaw gaw tsun ai, jin hkra rai sai. Nawku jawng sa na aten hpe, ya du hkra anhte manu n chye shadan hkraw, yak sa. Ye, myit yu ga yawng, ngai hpe tsun ai nga jang, anhte sara prat hta anhte hpe tsun jaw nga hkam sha wa na ra. Anhte jawm myit, akyu hpyi la na aten, Chyum laika hti na aten, dai ni du hkra dai aten hpe anhte mu hkraw, yak sa, dai chyeju hpe anhte n hkawn hkraw, yak sa, kaning di na rai, dai aten gaw n sang taw yang, lagu lagut ni sa rai sa lagu ma, lagut ni galoi sa lagu re n chye. Ya jang gaw CCTV nga na lagut ni hpe mai mi. Rai timung, CCTV n nga ahkying ten hta, dai nhtoi nang na nhtoi katra ten lagu la kau ya re, n chye hkoi mat na re ai. Dai majaw, n hkoi mat u ga, nang hpa baw chyeju ni hpe chye da ra ta? Petru a shagun dat ai laika gaw tsun ai. Htaw, Egutu ngu ai shara, Babilon ngu ai ten kaw na nang hpe hkye la ai dum ra ai, ten chyeju hpe dum ra ai, nga hkru rai nga. Anhte hpe hkye la ai chyeju ni hpe dum ra ai. Dai n dum jang gaw, nawku jawng sa hpang hkret wa hpe, ba hkan sa mu ma mashi. Ga shadawn tsun ai yawng, ga shadawn tsun ai she lu. Chyum laika n hti hkrup ai hpe, ba hkan sa se ma mashi lu. အဲ့ဒီကျေးဇူးတရားကို နားမလည်၊ အဲ့ဒီကျေးဇူးတရားကို မခံစားနိုင်၊ gara hku ma n hkam sha, htuk byin nga ya, bene byin nga ya, dai hku re ai. Anhte hpe hkye la gaw, htaw Babilon ngu ai kaw na, Babilon ngu gaw hpa baw re, hpaga ga sha ai shara n re, mayam, Egutu ngu ai mayam shara, pyaw hpa shara n re, dai kaw na anhte hpe hkye la sai ngu ai, dai chyeju hpe anhte chye chyang jang she, kaba wa na. Dai majaw, nanhte hpe e lam dam ai shara kaw na, mawai la da re, kaning rai lam dam ai re, Bala hpara hpang hkan mat ai ta? Anhte wa, ya gaw dai ni na ten gaw Bala hpara ngu anhte n mu ga. Rai timung, Bala hpara hte bung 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 re ai law law gaw, anhte dam ba pa mat ai kaw na, anhte hpe hkye la ai chyeju dai hpe nang chye u. Shaloi, anhte gaw kaba wa na re. Dai hku na anhte prat hpe gaw gap la ra re. Hkye la sai lam hpe, Hkristu Yesu a chyeju hpe myit dum ai hte, dai hpe atsawm sha chye na na, mai kaja ai ngu ai hpe bai kahtap la hkra rai na, anhte gaw gap ra ai. Dai gaw kaba jat ra, kaba wa na matu re ai. Moi anhte hkungga nga yang she, shaning lama wa yaw ai wa zawn rai nga, yang gaw na rat awng ja lu ni a kawa di mi rai na zawn nga i, lama wa yaw ai wa nga, gade jaw ting kaba n hkraw hpe tsun. Manu mana hpa mung hpa jaw sha, laning mi nga tim ndai ram sha, hkawng ning nga tim ndai ram sha, chyoi mi pyi n jat wa, dai hpe lama wa yaw ai wa kyi ngu na tsun. Kalang lang anhte a prat gaw kaba jat wa maga de ntsa dai lama wa yaw jaw ai bau ai wa kyi zawn rai kaji hkrai kaji wa. Dai gaw n mai hku rai nga. Dai hku kaji taw nga sai nga jang gaw, chyeju hta nang chye chyang ai lam gawng kya sai ga re, ngu ai. Jahtum na ga gaw, kaja ai aran n loi hkan let sakse tai nga ga. Ndan re amu hte sha n rai jang, bungli n byin ai Yaku a shagun dat ai laika gaw tsun ai dai re. Amyu hpe gaw gap ga nga tsun ai. KBC a ga gaw Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga nga rai. Amyu hpe gaw gap na, hkum tsun shi. Mungdan hpe gaw gap na, hkum tsun shi. Na hkum nang, nye hkum ngai, gaw gap la na matu pyi tsawmra mi yak ai prat hkun lam kaw e, kaning di wa lai na rai ta, ngu shaloi, kaja ai arawn alai hkan let sakse tai ai hte sha mai ai, ngu na, Yaku gaw dai hpe sharin ai. Yaku ndai ga ni gaw kanang na tsun a ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu a mungga, bum n za e tsun ai mungga hte, Mawshe tsun tawn da tara hpe la nna hkaw ai mungga rai. Ya dai hpe dai ni anhte bai myit ra u nga. Dai majaw, Karai a hpaji byeng ya hta chye chyang nna jaw kaja ai arawn alai hta sakse tai nga mu. E law, sara e, ngai nawku jawng mung sa law, Chyum laika mung hpyi law, akyu mung hpyi law, alu mung bang nga nngai law, ngu ai hte sha, n ram mat sai, sakse tai ra ai. Yaku tsun ai ga, sakse tai ra ai, ngu ai hpe, mungga hta adan alen dai hku mu lu hku re. Jan gaw Mahte kabu gara shiga laika hta Yesu tsun ai, tinang shata da chyu sha, shagrau awlaw hkat nna dai kaw dau yin nga hte, bungli n byin ai, htaw kang hta sha ni mung, dai hku rai ma ai re. Na Yesu tsun ai, kang hta sha ngu dai aten hta kang hta sha ngu ni hpe gaw, masha jahpan kaw n bang dan dai. Ngai rai di pyen e byawng mi byawng pyang hkret na masha ni ngu na masat nta gaw lawm ai rai. Dai ngai rai di de byawng mi byawng pyang hkret na wa pyi, shi a shada da shagrau sha-a hkat chye nga sai re majaw, anhte galaw gaw hpabaw laklai na ma, dai majaw, dai hta jan hkra re sakse madun mu. Dai re mai kaja lam hte arawn alai hpe mahtang madun yang kaja na re. Hkap maigan masha ni mung rai nga ma, Japan ni anhte hta grau yin chye ai, han sawng mi rai rai le, hpa mi rai rai. Anhte pyi na wa hpe hkat hkat, hkat hkat ngu re. Japan ni majoi joi n hkat ai lu. N na hkat dan. Akyang gade mi n kaja, ta kraw kata gade mi magaw, a magaw. Arawn alai sha gaw, shau. Dai majaw, mungkan ga gaw ai, kaba ayin je sung, naingan ngu na, Japan ni hpe masat ai. Ya anhte nanhte gaw chye chyalu re ai majaw, ndai masat ai ni shut ai ngu hpe chye na. Rai timung, shanhte arawn alai gaw mungkan gaw sakse tai nga sai. Dai re, tsawra ai ramma manang ni, yan dai ni gaw ramma manang ni ngu mai tsun ai, nanhte hpe mai tsun ai majaw ni. Dai majaw kasa Pawlu yan, kasa Pawlu gaw, shi a hpung masha ni, Timohti hte Korinhtu hpung masha ni hpe tsun ai. Ndai zawn re, mai kaja lam hte e, anhte kaja nan chye chyang ai hte, kaja nan arawn alai hte sakse katai lu na matu gaw, lam hkum dam myit. Hpa majaw, lam dam jang n kaja de du ai. N kaja ai arawn alai ngu gaw, akawng hpe taw let aya ba jahku ma mashi mu, jahten na matu sha re ai. Uhpung uhpawng hpe jahten ai dai n kaja ai arawn alai sha. Nawku hpung hpe jahten ai dai n kaja ai arawn alai sha. Dinghku hpe jahten ai dai n kaja ai arawn alai sha. Mungdan hpe jahten ai ndai n kaja ai arawn alai majaw sha. Dai majaw, ndai n kaja ai arawn alai hpe la kau lu na matu gaw, lam hkum dam mu, dingman ai hku hkan let, yubak n galaw hkrup hkra, kaja ai arawn alai law law hpe mahtang hkan galaw let, sakse tai let, galu kaba wa mu. Dai majaw, ndai lam ni mahkra hpe, ndai lam kaba masum hpe hkan jang, chyeju hte mai kaja ai lam hpe anhte chye chyang ai hte, gaw gap sa wa lu na rai nga ga ai. Dai hku mung shakut yu ga, myit mada let shakut ai zawn, chyeju hta chye chyang let kaba wa ra ai. De a matu gaw kaja arawn alai hkan let sakse tai jang, anhte gaw gap hte shamu shamut ai lam mahkra gaw, teng sha hkum tsup wa na re ngu na, n law n de mi n-gun jaw let hpung tim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.